rindu selalu. Oh, aku sampai enggak bisa. Oh my god. Ini lagu menemani aku masa kecil banget, geng. Oh. Hai geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar buat teman-teman aku semuanya? Satu iman, satu rumpun, satu nusantara. Dan dimana-mana pun kalian berada yang menonton video ini, semoga selalu hal keadaan sehat dan selalu hal keadaan baik-baik saja gitu ya. Dan dukung terus channel ini untuk mempersatukan bangsa Indonesia dan Malaysia. Amin ya rabbal alamin. Oke, nah jadi di video kali ini kita langsung ke intinya aja. Nah jadi kemarin ada yang DM aku melalui Instagram langsung gitu ya. Dia mengirimkan aku sebuah link gitu. Dan setelah aku klik linknya, ini adalah salah satu video yang akan kita pertontonkan bareng-bareng. Ini adalah video yang amat menurut aku yang mempersatukan Indonesia dan Malaysia gitu ya. Nah jadi di sini judul videonya adalah 10 lagu Malaysia yang pernah hits di Indonesia katanya gitu. Nah so jadi pasti kalian merasa penasaran gitu kan, apalagi terlebihnya aku gitu ya. Dan juga aku di sini memakai custom Malaysia gitu ya, agar gimana ya kelihatan gitu ya sebagai saudara serupun Indonesia dan Malaysia gitu. Jadi jom langsung aja kita tonton videonya. Jadi daripada kita penasaran gitu ya, apalagi aku nih merasa lebih penasaran gitu ya. Nah jadi bagi kalian yang menonton video aslinya, aku sudah hampir pilihnya di bawah. Dan bagi kalian yang baru bergabung channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah untuk membangun channel ini dan membuat Sahlan lebih bersemangat lagi gitu ya. Dan buat teman-teman aku yang belum follow Instagram Sahlan, silahkan follow di sana. Di sana kita bisa saling kenal dan saling tukar pikiran satu sama lain, geng. Oke, jom langsung aja kita tonton video. 3, 2, 1, let's go. Oke, jadi channel ini kita ambil, video ini kita ambil dari Indoreact TV ya. Baby Aisyah, oke. Kita nontonnya dari HP aja, geng. Sepuluh lagu Malaysia yang pernah merajai industri musik di Indonesia. Penasaran gua, geng, serius. One. Yang pertama, Isabella. Oh my god. Ini lagu menemani aku masa kecil banget, geng. Oh my god. Oh. Isabella merupakan hits dalam album Ser bertajuk Fenomena pada tahun 1989. Oh my god. Terus terang loh, ini lagu kesukaan gue nih. Ini masa gue masih umur 15 tahun, geng, dengarkan lagu Isabella. Oke, Suci Dalam Debu ya, nomor 2. Oh my god. Di dalam bekas yang bertemu, kau kan terima walau dipandang. Wow, ini hits banget sih, bener. Oke, geng, jadi kalau mendengarkan lagu-lagu seperti ini tuh ya, lagu-lagu 90-an gitu ya, dan ini hits di Indonesia, pernah hits di Indonesia gitu, sangat populer banget. Dan ini harus gimana ya, harus aku akui gitu ya, karena aku masih umuran, bisa dikatakan masih budak-budak gitu ya, masih kanak-kanak gitu ya. Kalau Indonesia bilang masih anak-anak, kalau Malaysia bilang masih budak-budak gitu. Aku sering mendengarkan lagu ini, geng. Dari Suci Dalam Debu dan Isabella juga gitu ya, gila sih. Dan disebut di sini adalah debut single pertama, yaitu Suci Dalam Debu, menjadi hit single utama. Lagu ini juga menjuarai anugerah juara lagu pada tahun 1995 untuk kategori Best Lyrics. Oke. Nyata. Oh my god. Oke, okay, nomor 3, Gerimis Mengundang. Kau berpanjangan. Asik, gila. Gerimis Mengundang adalah single pertama dari album kompilasi terbaik Slime
Oke. Oh. Keren. Oh. Jadi serasa hidup di era dulu, geng, gitu ya. Terus terang aku pribadi merindukan kehidupan masa kanak-kanak aku dulu ya, masa kecil-kecil aku dulu. Oke, lanjut nomor 4. Mencari alasan eksis. Hati disalah arti. Tulusnya cinta tidak pernah cari sebab serta mencari alasan. Mencari alasan ini ialah lagu yang ada dalam album Diamu Gunung Berapi pada tahun 1995. Dengan pengunduran diriku. Banyak banget sih lagu-lagu ini yang hits di Indonesia, menghibur orang-orang Indonesia, Bung. Oh my god. Oke, nomor 5. Oh, dari Datuk Siti Nurhaliza. Sebelumnya Aku Cinta Padamu adalah single ketika dalam karir bernyanyi Siti Nurhaliza dan juga single pertama dari album keduanya. Oke. Padamu. Lagu ini disusun oleh Elie dan liriknya oleh Baiduri dan dirilis pada 3 Januari 1997. Oh my god. Oke, okay, nomor 6. Rindu serindu-rindunya. Oh. Oh my god, ini lagu yang paling aku suka, guys, serius. Tiada jodoh apa lagi nak ku heboh. Biar tenang jiwaku, aku malu. Oke, next nomor 7. Adakah kau setia? Aku mengenali diri. Ada teman godaan yang menghadapi. Hatiku setia. Setting adalah band Oke, nomor 8. Buih Jadi Permadani. Malam ini menyapa tubuhku. Diri. Oke, okay, tunggu sebentar. Nah, di sini tuh ini lagu yang sempat viral ya beberapa belakangan hari ini, yaitu yang dibawakan oleh saudara kita Jinidin Jidan ya, dengan cengkokannya itu loh. Gitu ya kan. Ini hits di Indonesia ya baru-baru ini yang di-cover oleh Jinidin Jidan. Itu luar biasa banget ya. Ciri khas suara Jinidin Jidan juga sangat-sangat gimana ya, sangat-sangat menghipnotis penonton dan pendengarnya gitu. Dan ini adalah salah satu lagu yang memang benar-benar aku suka pada tahun 2007-an gitu ya. Ini keluarnya dari apa? Rilis lagunya ini pada dilakukan keluaran pada tahun 2003 ya. Oke, kita tonton lagi. Dapat merubah buih yang menjadi oh my god. Asik. Oke, nomor 9. Jangan Pisahkan. Oke. Okay. Oh my god, ini sangat legend banget, geng. Oh. Ini legend banget sih lagunya. It's amazing, gila. Oh. Cinta
suka. Oh my god. 10. Oke, nomor 10. Alhamdulillah. Oke. Okay. Di saat waktu berhenti. Kosong. Dimensi membutakan mata, memekakkan telinga. Oke geng, nah jadi video sudah selesai. Nah jadi ini adalah rekomendasian dari kalian. Terima kasih banget telah mengingatkanku masa-masa zaman dulu gitu ya, mengingatkan suasana era zaman dulu. Ketika mendengarkan lagu itu terbawa ke suasana masa kekanak-kanakan aku geng. Dan aku sangat terhibur banget dengan video ini gitu. Dan terus terang ya, bagi kalian yang terhibur dengan lagu ini ya, dari subscriber aku dari Indonesia, bagi kalian yang terhibur dengan 10 lagu ini, silahkan komentar di bawah. Ini adalah lagu yang hits banget pada di eranya, bahkan sampai sekarang gitu ya. Banyak juga warga-warga Indonesia masih mendengarkan lagu-lagu hits tersebut ya, dari negara jiran Malaysia, karena suara yang khas dan juga aroma dari suara lagu ini kayak ada hipnotis gitu. Jadi kita terbawa arus gitu geng. Dan buat teman-teman aku, silahkan komentar di bawah bagaimana tanggapan kalian dan bagaimana suasana hati kalian di saat mendengarkan 10 lagu dari negara Malaysia ini yang pernah hits di Indonesia gitu ya. Oke, nah jadi saya salam sampai di sini dulu video ini, beda dan kurang salah minta maaf. Jadi jika ada perkataan salah yang salah, silahkan luruskan di dalam komentar. Dan btw buat teman-teman aku, untuk kita react next video selanjutnya, kalian bisa komentar di bawah juga atau bisa langsung DM aku melalui Instagram gitu ya. Oke, jadi saya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa juga, kita tetap satu iman, satu rumput, satu Nusantara, mempunyai satu musuh yang sama. Walaupun kita berbeda agama, kita tetap saling menghargai satu agama dan keagama lainnya. Oke, jadi saya salam, mohon pamit. See you next video, bye.